ตาวตาวอีชองซิกติงชาเสดาวัวมาเตชัวดานอกุยองกองใจมัวจงเสียใจต่อเนเสดาวตัวกองกุงกองใจสอสื่อนุนเอาเกอีชองซิกติงชาเสดาวนุนอกุจอจอเป็นเสดาวจอลมูเต้ากะสอก็จอจอราเสียเทียอยู่ใครเสียเนี่ยเจ้านุนอหนึ่งมัวยาดาชีชิชิเชียยืนเดาถอยเจ้าเสดาวจอใช้ต่ออีชงเนี่ยชงจีชงลงซัวเล่นซัวตูนูนอกูเจ้าเป็นลมใช้จ่อเป้จ้าสอจ้าสอสื่อที่อีลูติเคียวชัวเธอเธอเจ้ากันก็ฉะดาเหล่าย้อนเจ้าต่อเฮียจื้อจ้าสอสื่อที่อ๋อเยอรมันสกิงว่าหูยูเครนเจ้าพ่องยูเจลินเจใช้ที่เกี่ยวกับรัสเซียเทียเกาหลีเขาเต้ลองเจ้าขอนเต้เจนาโตยูจูอวยยาดาจินเต้าเจ้าเกาหลีเขาเต้ ยาสอสื่อที่เป้ยูเครนใส่เตาจอเจียพอตัวตีไทยจวนดูพีเทอร์ดาวนาโตเป้ลมใช้เจ้าชาสอสื่อที่อีวันเด็กอีชงลองชัวเล่นชัวตูย่อเจ้านุนอกองเฮาตู้จอเฮียจื้อพีเอลเอ็นดาวลูติเขียวชัวเคียเป้าเตียตื้อเตาเมื่ออ้อลุงก็ฉาดาเหล่า อวยลุงก็ลิวหนึ่งเที่ยวลุงก็ฉาดาเหล่าสันดงตื้อเตาเท่าเท่าเจ้าขี้เก่าเจ้าอวเกย์ย่อเจ้าต่อท่าจ่าเฮียจื้อเบียนดงตาชินอลุติเขียวชัวตาต่อมั่วเกย์ชิดเซ็งดาวลู่ปอจื้อย่อเจ้าจ่อเตี้ยวอวยย่อเฉยชัวเที่ยยินุยขาเท่งสอชัวลู่ฟื้นทีย่อเจ้าต่อท่าจ่าเฮียจื้อเบียนดงย่อเจ้าลุชิหัวขี้เก่าอ้อลู่ก็ฉาดาเหล่านอ เจ้าตู้จอวะเนื้อเจ้าเสาอ้อลุงก็ฉาดาเหล่าอยู่หมู่เจ้าท่าจ่าเฮียจื้อหวังหายท่าจ่าเฮียจื้อเบียนหัวดงเทียต่อการดาวยอดท่าจ่าเฮียจื้อเบียนดงอวนได้อวดจอก้าหล่อเจ้าลู่เย่งตู้จอจะลีกเอาเหาตู้จอเฮียจื้อเพียวไอเคียเป้าเตียเนื้อเจ้าท่าจ่าเฮียจื้อเบียนดงเจ้าป้าตู้จอเนื้อเจ้าดาวลุงก็เลียวหนึ่งเทียสันดง ตื้อเท่าเท่าเจ้าขี้อีก็เกิดเจ้าอวเกชี้เคลียช้าเป็นสื่อชินดาวชี้ตัวดาวก็เกิดเจ้าอวมั่วอ้อลุงก็ฉาดาเหล่าก่องเตะเกิดอวเกมาอยู่จุดเส้นเชเทียมั่วเป็นสื่อเตียเทียดาวเจ้าตู้จอเฮียจื้อเทียลีเกิดเต้าเทียขอนอเคลียเต่าเต้าลู่จอก่องเตะเทียชื่อตัวเต้า ชัวจอตู้จอลู่จอเนี่ยเจ้าส่องจวนดูเทียตันชอต่อเฮียจื้อหูติชีขณะเจ้าต่อลู่ติเขียวชัวมั่วเจ้าชับเป็นซื้อมั่วเจ้าลู่ฟิชีเหตุเจ้าจอติเขียวอวยยอชัวตู่เย็นยัวกังเฮาตู้จอเฮียจื้อพีเอ็นเต่าชัวมั่วอ้อลุงก็ฉาดาเหล่าอวยยอลุฉาดาเหล่าเลียวหนึ่งเทียสันดงตาต่อเต่าชัวสี่ตัวเจ้าต่อเฮียจื้อ ฮัลลุงก็ฉาดาเหล่าที่เป็นเดอลูที่เขียวชัวอวมั่วลุงเบหัวฟุกเกียนหลอกกู้เต่าชัวเจ้าตัวฉุนเจมัวเนื้อเจ้าเต่าลู่เต่าลีชัวเซียนแหน่งเก่าอ๋อเทียหนูยิ่งเจ๋งเต่าชัวสีจ้อหล่อสีเนื้อเจ้าต่อเฮียจื้อแต่สีมาหนูยิ่งเจ๋งจีเต่าชัวเจ้าตัวอวเฮาลือเป้ลมใช้เจ้าชาสอสื่อที่อ๋อ ยาเซลสกีว่าหูยูเครนจะพ้องยูเจลินเจใช้ที่เกี่ยวกับรัสเซียเทียเกาหลีเขาเต้ลองเจ้าคอนเตอร์เจนาโตยูจูอวยยาดาชินเตอร์เจ้าเกาหลีเขาเต้อีชงเนียชงซีชงลองซัวเล่นซัวตูเนี่ยเจ้านำมอเธอจะยูเครนยาเซลสกีตึงว่าหูนาโตอวยยูเครนจะพ้องยูเจลินเจเกี่ยวแล้วเต้เกี่ยวว่าจัวใช้เทียนซ่อนจัวเต้สุดเซ็งว่าเกาหลีเขาเต้แต่ว่าเจ้าเฮารัสเซียลองเจ้าคอนเตอร์เจนาโตยูจูอวยยาดาชินเตอร์หลอดเดาเต้สุดเซ็งว่าเกาหลีเขาเต้จอตู
cho sầu hóa chua xe gam. Giờ hai tia, cầu lì cầu tê tư ua tia, lỡ lùi giọt tiệp hòn nuclear lỡ. Lỡ tư, tao chỉ cha đua lỡ tê chú lùa thia, chỉ chan tao họ tiệp hò. Thế mong chỉ dòng chê ta xì nò, lỡ cho cá, cậu tao dí, đào dạ dù chi xin tao xí tùa tia chia nó lỡ. Giờ hai tia, đào xin tù tù trò thơ thơ tuôn tạo lưu tích hợp cầu lì cầu tê, ta tỏ tùa xê chia tê Ukraine lỡ.
cho lâm phê sinh Ukraine tư trao dùa, nhà yếu chủ tàu tí thái nhà tù khen, thiên địa tế tạ xì nọ, cho cá sai trào xong dùa y xong dí. Yazelensky hai tia, Ukraine tư thông bỏ tàu tàn trò, chôn trìa tàu tàn trò cho tha trả theo nhó, cho tha trả theo khiến gạo tàu cầu lý khẩu tê cho tú trò, và tàu chi tua trào hậu Russia. Ta xin mà giờ hai tia, NATO ủy hợp Ukraine cho phong dư, dân trình chi cả xa cho triệp họ tuân dùa kế đế, ủy Ukraine xa tàu lọc khí tua Russia. Giờ hai tia, lòng trào tế ua xa bác chùa tế chú lua tuần chùa kế đế chỉ nhỏ linh đạo trào Ukraine. Chế lưu tế chào mê ca, a ký, thiên chúa mê ni, hò chùa sáy, thiên son chùa trào lợi sứ. Lời yên chỉ ủy giả đá chi thảo ua cao lý khảo tế cho tú trò tứ tàu tua bá kia Russia. Lời yên chỉnh chi tàu lòng báo lão tế kế xá, chỉ cả xa cho chú lua tuần chùa kế đế trào Ukraine khi tua chùa sẻ uân tế ua Russia yếu khi tua lo cha tua. Giờ hai tia xua tuần này nhất trao hào luôn tia tế nọ. Nhưng chỉ xa có cho trò Russia tạo trại Ukraine khiến thua đá. Lỡ nhưng chỉ xa bọn gì có cho trò nó lâu. Lỡ yêu chủ tàu ua ý ạ đã chiến tớ. Tí lo lưu hai, do tí kế tàu lùa tàu trao có cho trò nọ, thiên thua đá có cho trò nọ, do tí lo lưu ua lệnh yếu chỉ tàu kia. Tí lũ cha tàu tàu Yazelensky yò tàu cho tàu tỏ cá, ua cầu lệ khảo tế cho tú trò tàu chi tua trong hào Russia. Thế, lũ trong sĩ họ chú lua tuần chùa để chấp lần tàu lũ tí chờ cầu lệ khảo tế. Như trào hào lũ trong xà phan cho trào trong xó sự KBS tàu lũ tí chờ cầu lệ khảo tế, Yazelensky tí tàu chê. Khó sự chênh ua yêu bia hai tia, NATO yên chi bỏ ua ý ạ đá chi lo li cho trao khó sự chênh ua cầu lý khảo tế tư tạo chi tư trò tua trao hào Russia. Tù ngoài trọng sĩ tư Secretary tạo mê ca Antony Blinken tư hai nhớ trò nú chi ta lo tia. Mua lý cầu chênh tư trò cầu lý khảo tế nhớ trao hào Russia lâu, nhớ trò hào mua dị chênh tư tạo chi tua trao hào Lusengras. Và Shakate, thay cho Ukraine tư tàu khi có tùa thảo lưu dị lì. Họ cho linh đạo tư thách cho cộng hào kế cho phong dự cầu lý khảo tế bỏ chùa sông huy. Tư hai trào tư thách cho cộng hào kế cho phong dự Russia Singularov nhớ trào nàm mò tìa. Lưu tích hợp cầu lý khảo tế dùa cho lưu tích hợp Russia một tròn dùa thảo và Russia dính tàu kế mua dê nhớ trào có cho trò hào Ukraine. Ý chồng phong dự cho lên cho tù. Thảo ua có cho trò bí kìa, lúc xí hạ ua yêu Putin tư tàu bí xin tàu chênh tù tù tròn gạc trò hậu Ukraine tế chào, chênh Ukraine lý á, tùa Ukraine liên là mê bí xanh, hệ yếu mua thơ chữ Ukraine Yazelensky tùa bó chê. Thảo ua tàu cho nọ chữ Ukraine, hay gọi Yazelensky kia lý cho chê Ukraine tế chào, thía khía mù trào lửa lưu tế chào ngào. Ta xí mà thơ chữ Yazelensky tư hai tia. Cú xá tàu mò dư thiếp họ, cú chỉ tà yếu chế thao lì, nói dò ý tù thơ cho tiền tiền tàu ý lưu tế chào. Lò lù ua thơ chữ Zelensky hai tia, thơ chỉ cho say, thơ chỉ cho xong chuẩn trọng dì lợi, yếu chủ ua hào lù, ua ý ạ đá chín tớ. Nếu mua chánh tia, mẹ gà thơ chỗ tế chào xa nụ bóng yếu chủ tàu uàn tàu xa lì non dì, chỉ thị xe tí rào cỏ tùn trò lò bá chùa Ukraine, giờ tàu Russia cho tù trò khiến một trào Russia tế chào. Cộng hào tia tế lò khu yếu chủ tàu nghị cho tế kế, mua nung nghị thơ lù lùa hào lưu tàu cộng hào tia tế lò đào tế tính mẹ, chỉ cho chùa lòn tàu lò lù hải sứ mà lò yếu chủ nghị tế kia ua hào lưu bá Ukraine. Yazelensky tư cho kia giờ lưu phu chi mù thó kế bá chùa lòng tàu cho tế chào NATO muốn thịa cho kế thay gian kế yêu phên Freedom trào giờ cho bế sinh giờ lưu tế chào Ukraine. Thế trào tàn trò xu xua tù này ua xá xí cho vì cho kế gian dành. Bế lòng một sái trào xa xó sự thi bế Ukraine sai tàu cho tiệp họ tùa tì thái chuẩn đủ phê trưởng đạo NATO. Ý chồng nhà chồng dì chồng lòng xua lên xua tù. Nhớ đạo nàng mò lưu tích hào nói về khía báo tìa, lợi dùa bá chùa nhiệt xìa,
mu yua i ta po to ti tan chuan du pe cha wa tao me ka chi tao trau Ukraine tha wa ra siam pa yo khin dao ko tua chua she ti kiao chen keng dao Ukraine thao lu chai du no ta to lo she song phi no we cha tao dia la yua tali e point plau ti nya kho no lo shi i puo nang gao yi lan USD lo pa chu Ukraine lu sho to ti tan chuan du cha li tu lu tha chu hun ta lu ti chao no we o yon jonas gasto khia pao tia la tin tro tro lu lu ti chao thia ta to pa chua lu ti chao romania sa cho chu lo to ti thai chuan du trao ukraine yes to khia pao zi tia ke wa pa chu ukraine lu jo to ti thai chuan du ye ya hao lu tha tha wa lu ti chao no we wa thia ya song xia gan gao tha wa lu ti chao no we ba tao Ukraine mua cho tiệp phò Peter chia. Ít chồng phong yu cho lên cho tù, ra sẽ ít xí khí tùa Ukraine lòng tàu cho đá lao chỉ mua nàng trá, cho chú lua, thì ra sẽ lọ cú xí tế đá lao mua cho khín tàu có tùa bóng bạo chùa ta, mua thua sẽ Ukraine tàu lọ cơn gạo, tùa sáng trọng chuẩn đủ ra sẽ tùa tùa. Họ nói cho Ukraine cho tiệp phò tù tì thái chuẩn đủ chào thiết, lâu thua sẽ chỉ tàu tà tê tiệp phò ra sẽ tùa tùa. Ukraine tư tàu qua hù Ukraine cho phong dư ba chùa cho tiệp họ tù tì thái chuẩn đủ và tàu NATO chỉ tàu. Như cho họ mua họ tiệp họ Peter và tàu sai giới họ tiệp họ ba chùa lo hãy do trao kế tì thái chuẩn đủ. Cho nên tàu cho chú lúa và tùa trao trá phò nọ là cú chuyển kênh cân gạo. Dù là gió tàu tế kế hẹn tàu Russia. Vì họ tàu mua trá phò xứ, chỉ mua chú lúa, chỉ cú chỉ mua nông gây đá chi. Ta chỉ nó đào lưu tích chờ bố lên xa tàu cho chú lưu nó vì nên đào kế ua chỉ trai cho chú lưu nó dù bông y lưu xí hợp tế chờ giờ hãy tiền đào lưu tuổi xa chỉ tiệp họ xe xe nó tư xí cho chỉ trả tiệp họ. Nhớ trao thảo lưu báo lì xông nó thật chứ Ukraine giờ Zelensky tư khía báo tia tư rào Ukraine tư tà chú lưu lợ thì á Ukraine cho phong dự tư báo khó nó lợ. Chủ nhật trao tỏ cá ở bên nữ, thật chứ Ukraine Zelensky khía báo tia. Ukraine chỉ mua bệnh sự cho tàu tàu có tuần tàu ra siêu một chùa sẽ lưu chế lùa tài xó và lo chấp lào nhớ chế tùa chênh trong Ukraine. Vì Ukraine ta cho chú lùa và tùa chùa sẽ ra siêu tê tiệp họ. Ra siêu là cùng ba Ukraine tàu có tùa cho Ukraine. Mù chùa sẽ Ukraine tên trong thiết tích theo chuyện chế. Nhớ trao. Ở bên lúc lì chanh đu nò dùa lò xò nò. Yes to khía báo hai tia, đào có tuần tàu ra xe yên chỉnh chi xì chinh trê. Thế Ukraine yếu chủ tàu muôn tàu trá phò tù tì thái chuẩn đủ cha, lò ba chùa tì thái cho la mê bê xanh. Muôn tàu trá phò tù tì thái chuẩn đủ, do ý nhớ trao hòm tàu họ trịp phò ua chỉnh chinh cân gào nhớ trao lúc xì hào, chi thảo ua có cho trò bí lò. Nhớ trao thảo lưu xa lì, thay cho mê gà dân cho bà đàn tư cha tạo nhớ trao hào lưu trong xa la cho xong tạo cầu hào NATO hay tia. Ở bê lưu lì tổn tế nọ, mê gà thiết lợi cho phong dư mua họ phía dùa bá chủ Ukraine xa linh tạo chào tráp họ tù tì thái chuẩn đủ. Nhớ trao hào mua tàn cho cho tiệp họ Peter, quý à lì cho tiệp họ tù tì thái chuẩn đủ nghị pháp của tàu Germany chỉ tạo. Cho tiệp họ tù tì thái chuẩn đủ NASAMS thiết cho tiệp họ IRIST. Muôn đào tù nền chênh hai tia, Ukraine ta tỏ mua lý trí đáp họ tù chú lua Peter. Giờ hai tia, ra gió tùm báo mênh mênh yên chênh chỉ mua lên từ báo. Theo quốc trình chỉ tạo báo mênh hai tia, cho tích theo NATO tứ, cho lưu yếu xa bê chờ đáp họ Peter trao Ukraine. Ôi hơi lưu tích theo tứ trao, có cho nó thua sẽ lo cân cao. Đào lưu tích theo xử lý mê gà thiên chống nị tư xa tàn trò tê triệp họ tùa chú lua. Thiên đào lưu tích theo là cú tàu cho lưu dùa xa cho triệp họ tùa chú lua nò trâu Ukraine ta xì yên chỉnh chỉ tàu tùa cho. Trở lý tù chí lưu đào chọn phứ lưu tích theo Romania tư hải trâu lưu xó tông chùa Radio Free Europe. Thế Radio Liberty và tàu mê gà ba chùa thảo lưu cao lý tia. Lưu tích theo Romania tư xa cho tiệp họ Peter trong Ukraine lợi.
thao ở bên kia lũ lì nó Ukraine ba bao tu tròn ruộng đủ thì bao tiệt muôn đào khó chờ đào y trả bỏ tu chưa luôn Peter Ukraine hầu lũ sáng nỉ phở Peter uống bữa giờ sáng tu lũ sáng cho nên ta chờ ở ta tỏ mua cái xin đào xí tu lo cơn gạo trả tiền họ nó tới chào bữa chua vì có tu chưa luôn đào Russia tu chỉ luôn đào Ukraine cho tu tròn ruộng đủ thì bao tiệt đã tiếp họp Peter giờ tư trào bộ chua vì có tuần tàu Russia đã xin mà nơi yên chỉnh của tàu hào lự. Nhớ chồng cho nhà cho gì số lên số tù, giờ hai tiền nên từ mua tới tính mệnh xử lý, cầu nhà đa đa, khoản giao tàu thầu ở nơi non cái, là giờ nên khoản giao ở bà chư chư, thì anh ấy cho cầu nhà chư chua, là giờ nên cho họ bọn nhà lon xá, chờ lúc nào tôi yên bà tàu nê, lúc nào ở lần đầu cho aloe vera. Natural ít bùa phình bùa. Chị ta liên đạo yêu hai tia lên từ trào tia lại là lúc nào tôi yên ba tàu tàu trà hủ tư xí thịa. Chị ta liên đạo lúc nào có ba trào thảo ua bê trào đế cú lá là yêu bê trào lúa tà cú. Nếu cú ba gọt bê, chọn gai chí xó, sở lưu thịa, chọn gai yùa xong sai. Ý lưu lì nói chê yêu nên gọt đô la sư, yêu hai tia nên ý lên xí chê tôi yên xí tàu lì bê trào lâu lưu lì. Chê ta xin nói quý khí anh nên xí xe xí lì chà yọ. Chị ổn tí chấp lớn này chị cụ xa còn nếu mùi dùa cho chuột nè dọ nếu mùa cho sẵn cho lý nó ná chị nữ bà dùa dù tùm lại chứ xin chấp lời yên dùa dù tùm lại có chụp chó ổ bà chứ chứ thế thật ổ dù yên dùa chị dùa dù yên lúc hẳn dọ ổn tí dọ chị nếu mùa ý khó cho mê mê lý nó sứ ý khó mê mê lý nó sứ chị tự dào yên dùa là bên dưới chè bên dưới lia bao giờ chỉ phải nhớ chè nước thiệt lia ba tàu có biết cho con nhớ có thế à dù nó mù chè nước thiệt lia mù tàn cho nó chè dù cho con nhớ thiệt lia hú thiệt dù ô ba thiệt lia chưa cá nhớ chỉ ta lên đài giờ thì anh ấy sợ có em nên ô ba chưa cá ta xin đó nè chè nên mua cái không mềm mềm lên nó cái không mềm mềm lên nó chè nên nó nhớ chỉ có tiền lúc nào ô lấy chơi rồi sẽ chè nó tàu nè chưa cá hành lý nó ít chọn là dịch tin cha sẽ đợi của mở thế chùa ra sở sự nuôi nó chùa là sao li nó sứ giờ hai tiền nên nhẹ cứ cho sở sự thọ ba nếu lúc đăng ký là chỉ subscribe còn số cho và cứ cho tạo cha sở sự chia nên sự tụ thiết lý tạo giải tháo ở sau thiết thọ cọ sẽ đợi chuẩn trí do kế nó cá nhân trồng sứ của chồng.